Hafoin enkontru Ministru Justisa Tiago Amaral Sarmento ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru, tinan 2023, hateten, iha enkontru ne'e, aleinde ko'alia kona-ba rai ba edifísiu Protesaun Sivíl, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós ko'alia kona-ba buka fatin di'ak ba Protesaun Sivíl sira iha munisípiu sira. Ida, fatin terrenu, rai no Estadu ne'ebé atu koloka ba, ida, sira seguransa, protesaun seguransa sivíl nian. Buka mós fatin iha Dili, no mós iha munisípiu sira, para depois sira bele la'o sira-nia knaar iha edifísiu, fatin ne'ebé sira-nia base. Iha Dili, no mós iha munisípiu. Tuirmai mós informa, aproveita informa. Aproveita, Ministru Justisa informa mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba planu polítika Ministru Justisa iha tempu ba ne'e, mandatu ikus. Liuliu kontinua fase sertifikadu títulu na'in ba rai ba sidadaun hotu-hotu. Ne'ebé prioridade liu iha polítika Ministru Justisa nian mak saida, fó ba ema deadline, fó ba faluk no oan kiak sira, fó ba veteranu, veterana sira, fó ba, ami identifika mós ba prizioneiru polítiku sira, ne'ebé sira iha uma no rai karik, atu liga mai para depois Ministru Justisa ba sukat, ne'ebé atribui títulu sertifikadu ba sira, prontu, iha prazu balu também, iha tempu balu, Ministru Justisa bele balu. Mós importante liu atu regulariza situasaun jurídika. Aleinde informa mós ba Primeiru-Ministru kona-ba tempu badak sei fahe sertifikadu problema rai ba sidadaun hotu. Reportajen Sabina Sansa, Marquita Casilda, Televizaun Timor Post.